Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich What the Car a-rithist an-diugh agus tha mi a' dol a leantainn air an dàrna episode. Tha sia levelan agam ri dhèanamh, tha mi an dòchas gur urrainn dhomh an lorg. Tha dà level an seo. A trì, a dhà, a h-aon, losg! Tha i. Tha i gu math ceòthach. Ah, saoilidh mi gu bheil mi a' tuigsinn. Suas. Ceart gu leòr, bha sin furasta. A trì, a dhà, a h-aon, losg! Handle with car. Suas. Obh, obh. Suas. Suas. Glè mhath. Glè mhath. Oh, wow. Chan urrainn dhomh m' fhaicinn. Càit an deach mi? Ah, saoilidh mi gu bheil mi a' tuigsinn, tha seo coltach ris a' bhùth-mhara. Obh, obh. Well. Feumaidh mi feitheamh air an trèana. Ah, ceart gu leòr. Glè mhath. Suas. Work hard, car hard. Obh, obh. Bu chòir dhomh èisteachd ris a' bhean sin. Tha e an sin airson adhbhar. Airson adhbhar glè mhath. Rinn esan sin dha fhèin. Cha do bhuail mi esan, tha fios agam. Bha mi a' coimhead an turas seo. Obh, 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 ah! Ceart gu leòr. e gu laghach. Tha mi a' faicinn an deireadh. Leroy MacJenkins. Bha sin gòrach. Ah, ro luath a-rithist. Ha ha! Faigh gu laghach. Seo an leum mu dheireadh. Glè mhath. Cha robh an level sin uabhasach doirbh. Bha mi ro luath. Agus rinn mi sin dhomh fhìn. Tha seo spòrsail. Is toil leam trèanaichean. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' bhidio seo. Ma chòrd a' bhidio ribh, putaibh am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceistean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.